Amen. ko e ʻImi, ʻImi Tangofua. Fakafetaʻi ʻe ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, kuo ke manatuʻi ʻa e tuʻutāmaki. 223 e ʻImi ʻa ʻImi Tangofua, kamata hiva mo lotu ki hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ʻe ʻEiki hoʻo ʻofa lahi, kuo ke manatuʻi ʻa e tuʻutāmaki. Tau fakafetaʻi ʻe ʻEiki lelei, tokangaʻi mai ʻemau moʻui ni. Fai ʻa e fakafetaʻi he ʻofa ʻa e ʻEiki, ʻene toloi mai ʻetau moʻui ni. Tau fakafetaʻi pē he ʻofa ne pehē, ʻe naʻe ʻikai afe kae aʻu ʻo mate. ʻE ʻOtua Mafimafi, ko koe ko ʻemau Tamai, ka ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfio. Mau fiefia ke ʻoatu e fakafetaʻi kiate koe, he ʻoku taau pē ia pea mo koe. Hangē ko ia naʻe fai muʻa, ʻoku kei fai ni, pea pehē ai pē ʻo lauikuonga. Mau fakamoʻoni ko ʻemau lave ʻi he efiafi ni ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku faingofua. Tafe ʻo hangē ha vaitafe homau fetukutuku, ʻikai mālōlō e fili, fai hono fatongia. Kae fakafetaʻi ko koe naʻa ke pou ʻao, pea ke pou maama. Ko ʻOkú ke fokotuʻu fakakauʻā e filí pea mo e faingataʻá. Kuó ke tuʻu homau vahaʻa pea mo e maté, ka mau malakaki mai ha taulanga ʻoku nonga mo fiemālie fakaʻotua, hangē ko ia ʻoku mau lave ai he efiafí ni. Mau tāpafua ho huafá ka ʻoku mau fakamoʻoni atu ko e kau angahala pē kimautolu ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona. ʻUmaʻā ke ke mau toe fakamatala, Tamani, ko e ʻalu lilo ha meʻa ki ho fofonga. Lotu mo e tautapa, tuku muʻa ke unga atu homau vaivai. Kāfakafa e ngāue maʻongoʻonga kuó ke lava. Pālutu atu ai ʻemau hiá pea mau fakamoʻoni naʻe pekia Kalaisi ka mau moʻui ai. Ka ʻai homau ngaahi lotó ke hāʻele mai Sīsū ʻo nofoʻia ʻemau moʻuí. Tākiekina kimautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoní, mau aʻusia ai e moʻui ʻoku taʻengata. Mālō kei fakalaumālie pē ʻa Sēpeti mo houʻeiki. Mālō pē haʻa kātoa ki Kilikali mo haʻa matāpule. Ka mo e moto kei tala puka pea lau maʻuiʻui hoʻo tōkanga ngoue. Kei fakalaumālie pē homau ʻEiki Palesiteni mālōlō. Ngaahi ʻaho kae ʻumaʻā e kuonga, ko e ʻaofinima pē ia ʻo e ʻAfiona. Fānau kae ʻumaʻā e fanga mokopuna pea mo e tauhi. Mālō kei fakalaumālie pē pule ʻo e vahefonua. Mafatukituki ʻo e fatongia pea mo e lakanga. Angi mo e tuʻutuʻuni ke fakaʻotua e meʻa kotoa. Loto fale kae ʻumaʻā e fānau pea mo e fanga mokopuna. Mālō kei fai tāpuaki lelei pē pule ia ʻo e feʻiloaki fakalaumālie. Sio hono loto fale, ka ko e hakau ʻi he ʻaho ni ko e fonua ia ki he kahaʻu. Mālō fai tāpuaki lelei pē siʻi kau faifekau vahenga. Mālō pea Petu kae ʻumaʻā Tēvita, ʻoua naʻa faingalo ʻa Pahulu. Sio honau ngaahi fale kae ʻumaʻā e tākanga sipi ʻoku fai hono tauhi ia. Mālō kei fai tāpuaki lelei pē sekelitali. ʻOfa siʻo tamaioʻeiki. ʻI he fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, tapa ki hoʻo tamaioʻeiki ke ʻinasi ai. Mālō, mālō pē siʻi kau faifekau. Kau sētuata kuo ui mei he fatafata ʻo e konifelenisi. Mālō ʻaupito fai tāpuaki lelei pē siʻi kau fineʻeiki. Angahala Sulieti, Mele kae ʻumaʻā Lotomoʻua. Angahala ia ʻEta kae ʻumaʻā Fangufangu kae ʻumaʻā siʻi kau toka vaivai. Mālō, mālō pē ʻa Fatui kae ʻumaʻā Mone mo kinautolu kau faifekau koukou mei loto fale. Mālō ʻaupito, mālō pē siʻi kau sētuata. Maʻa honau ngaahi fāmili pea mo e lakanga mo e fatongia. Mālō, mālō pē siʻi kau malanga kae ʻumaʻā e kau ako nofo. ʻA e talavou pea mo e finemui. ʻOua naʻa faingalo kinautolu leʻo ʻi Molumalu. Nīkia ʻo aʻusia e mafua homau manava. Mālō, mālō pē kinautolu ʻikai ke mau kau fakataha he efiafi ni. Kinautolu moʻua sino e faingataʻa, kinautolu tauhi e tofiʻa. Kinautolu ʻEiki ʻoku nau kei nofo ʻa hopoate ʻi he pōpula ʻi he nofo ko eni. ʻOku mau loto hufi atu ki hoʻo ʻAfio. Kinautolu faingataʻaʻia ʻi falemahaki kae ʻumaʻā ʻapi na. Manatuʻi kinautolu homau ngaahi fili kae ʻumaʻā homau ngaahi kaungāʻapi. Ngaahi faingataʻa kotoa kehekehe kotoa pē ʻoku tofanga ai homau kāinga. ʻA kinautolu ʻoku vaʻe atu ai hoʻo ongoongolelei. Kinautolu kāsia ʻenau moʻui ko ʻenau kumi ki hoʻo ʻAfio. Mau hūfia kinautolu he lotu ʻoku mau fai he efiafi ni. Mālō, mālō pē vahefonua, siʻi kau faifekau kae ʻumaʻā kau sētuata. Mau fai fakamovete homau kiʻi vahefonua ni. Mālō, mālō pē Fīnau mo kinautolu fai lotu pea mei Uelingatoni. Mālō pē ʻIkapote kae ʻumaʻā kinautolu pea mei Saute. Mālō kei fai tāpuaki lelei pē Kōvana kae ʻumaʻā e Palēmia. Kau minisitā kae ʻumaʻā kinautolu ngāue he fonua ʻoku mau nofo mai ki ai. Kinautolu ʻEiki siʻi fai feinga ko e ʻuhinga ko e faingamālie e fonua ni. Ko e fonua, ko e fonua ia ʻa Sihova. Mālō kei Tonga pea Tonga pē mataʻikoloa, kei lākoifie pē homau hau, Siaosi Tupou. Kae ʻumaʻā ʻAnanasi, ʻoua naʻa faingalo Tuʻi Fakaleo, ʻe kau māsina ʻi Kakala pea mo Fale ʻo Haʻa Moheofo. Mālō, mālō pē houʻeiki nōpele kae ʻumaʻā e tama Palēmia. Kau minisitā kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku nau ngāue ʻi homau kiʻi fonua. Mālō kei fakalaumālie pē kau taki lotu. Kei laumālie pē homau homau ʻEiki Palesiteni. ʻOfa e Tuʻipulotu Lofitu kātoanga. ʻAuhā e anga pea mo e tuʻutuʻuni ʻoku fai he kiʻi funga vaka masiva. Fakafāmalo e fineʻeiki kae ʻumaʻā e loto fale. Mālō ʻoku malu pē fale ʻa e Talēkita Pule kae ʻumaʻā siʻono fale. Mālō e siʻi Sekelitali Lahi kae ʻumaʻā e Pule mo kinautolu e kau pule ʻoku fai lotu pē mei Tongatapu. Mālō ʻoku malu pē funga fonua ʻo nau fāngalo ai ʻa Lulunga. Mālō Toa, Haʻapai, Hahake, Vavaʻu ena kae ʻumaʻā e ongo Niua. Mālō ʻoku fai tāpuaki lelei pē siʻi kau pule mo kinautolu fai lotu pē mei ʻAositelēlia. Mālō pē kinautolu fai lotu pē mei ʻAmelika, ʻo nau fāngalo Hauaiʻi mo Pago Pago. ʻA e potu kotoa pē ʻoku tuʻu ai e kiʻi funga vaka masiva mo vaivai. Fakamolemole ke tāpuaki pea fakamonūʻia ʻe he ʻAfiona. Fakamilo e lotu kae foki mai kia kimautolu ko e ʻuhinga ko e houa. Mau lotu atu hoʻo tamaioʻeiki ʻoku pilingia ʻi Moʻunga, ko e fakaputula pē. ʻOku mau fakaafe atu ho Laumālie ke hāʻele mai ʻo malanga ʻi hoʻo malanga. Taukatia e tūtuuʻi kae ʻumaʻā e tānaki. Toe ngaahi hiva mo e lotu ʻoku toe, tau ngāue pē muʻa mo hoʻo ʻAfio. Te u ʻoatu e ngaahi tuku moʻui ʻoku mau hanganaki atu ki ai he taʻu ko eni. Fakamolemole kae ʻumaʻā ʻa e teuteu e talitali e puha e fuakava ki he taʻu foʻou na. Fakamolemole, tuku pē muʻa ke tau ngāue pē muʻa mo hoʻo ʻAfio. Meʻa kotoa pē ʻoku tonu ke kau mo hū ki heʻemau loto vaivai. Fakamolemole, tuku ke fakakakato pē ia ʻe hoʻo ʻAfio. Ngāue mo koe he lotu pea ke hifo mai ʻa homau tāpuaki ke lahi. Lotu ia mo e hū ʻoku mau fai ni. Tuʻunga pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia pē homau Fakamoʻui. Lēsoni ʻe lau maʻatautolu ʻi he efiafi ni, hā ia ʻi he tohi Ngāue ʻa e Kau ʻAposetolo, 20 ʻo e vahe, ʻi he kamata lau pē ia mei hono 17 ʻo tuku ki hono 24. Ngāue vahe 20, ʻo e veesi 17 ki he 24. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe fekau ʻe ia mei Mileto ke haʻu ʻa e kau mātuʻa ʻo e siasi mei ʻEfesō. Pea kuo nau haʻu kiate ia, pea pehē ʻe ia kiate kinautolu: Talu ʻa e ʻuluaki ʻaho ne u haʻu ai ki ʻĒsia, kuo mou ʻilo ʻa e anga ʻo ʻeku nofo ʻiate kimoutolu ʻi he ʻaho kotoa pē, ʻa ʻeku tauhi ʻa e ʻEiki ʻi he loto angavaivai lahi, mo e loʻimata lahi, mo e ngaahi ʻahiʻahi naʻe tō kiate au ʻi he toitoiʻi au ʻe he kakai Siu. Mo ʻeku taʻetaʻofi ki ha meʻa ʻe taha ʻoku ʻaonga, ka kuo u fakaʻilo kiate kimoutolu, mo ako fakahā kiate kimoutolu, pea ʻi he ngaahi fale. ʻO fakapapau atu ki he kakai Siu pea mo e kakai Kiliki foki, ʻa e fakatomala ki he ʻOtua mo e tui ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko eni, vakai, ʻoku ou ʻalu ʻAisia ʻi Selusalema, pea ʻoku ʻikai te u ʻilo ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko mai ai kiate au. Ka ko eni, ʻoku fakamoʻoni mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo pehē, ʻoku tatali pē kiate au ʻa e ngaahi haʻi mo e meʻa fakamamahi ʻi he kolo ko Tamasetō. Ka ʻoku ʻikai ueʻi ai au. Pea ʻoku ʻikai foki te u lau ko e meʻa mahuʻinga kiate au ʻeku moʻui, kae kehe, ʻe fakaʻosi ʻi he fiefia ʻeku lakanga, mo e ngāue kuo u maʻu mei he ʻEiki ko Sīsū, ke u fakamoʻoni ki he ongoongolelei ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e mita lōloa ko e 216 e himi, ko e mita lōloa. ʻA e kau tau ʻa e ʻEiki, ʻoua ʻa lotosiʻi. Neongo e moʻua lahi ʻi he fuʻu mamahi ni. 216 e himi, ko e mita lōloa, te tau toe hiva. Kau tau ʻa e ʻEiki, ʻoua naʻa lotosiʻi. Neongo e moʻua lahi ʻi he fuʻu mamahi ni. Tuʻu maʻu taʻengāue, ʻoua ʻe manavahē. Ko e mamahi mo e toʻe ʻo tau ʻinasi pē. Pea ʻoku ne tufotufa ki he manu ʻo e ʻatā, ʻo ʻinasi takitaha ʻi heʻene ʻaloʻofa. Ua veesi ʻoku manako e loto ke fai mei ai ha poupou ʻi he efiafi ni. ʻOku hā pē ia he lēsoni naʻe lau. Ngāue vahe 20, pea ko e veesi hono 24. Ka ʻoku ʻikai ueʻi ai au, pea ʻoku ʻikai foki te u lau ko e meʻa mahuʻinga kiate au ʻeku moʻui, kae kehe ke fakaʻosi ʻi he fiefia ʻeku lakanga mo e ngāue kuo u maʻu mei he ʻEiki ko Sīsū, ke u fakamoʻoni ki he ongoongolelei ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻOtua pē taha. Fakatapu ki hono fale tapu, fakamaʻa hono fofonga mo e folofola. Fakatapu kia Sēpeti mo houʻeiki, fakamaʻa kātoa mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he pule ʻo e vahefonua, fakamaʻa e pule ʻo e feʻiloakanga. Tapu atu ki he kau vāhenga, fakamaʻa e sekelitali mo siʻi kau faifekau ʻoku ʻi he konifelenisi. Fakatapu atu ki he kau sētuata, kaeʻumaʻā e toenga ʻo e siasi. Naʻe talangata muʻa ʻiate au ʻo fai ki tuʻa atu. Kae fakamonū e koloa ʻoku ʻinasi ai pea mo e kiʻi fāmili ʻi he efiafi ni. Ko ʻetau veesi kuo fokotuʻu, kapau pē te u fou kehe mei ai, mou fakamolemoleʻi ange ā hoku vaivai. Fou tonu kimoutolu ʻo taukei he folofola. Ka ʻoku ʻikai ueʻi ai au. Pea ʻoku ʻikai foki te u lau ko e meʻa mahuʻinga kiate au ʻeku moʻui. Kae kehe ke fakaʻosi ʻi he fiefia ʻeku lakanga, mo e ngāue kuo u maʻu mei he ʻEiki ko Sīsū, ke u fakamoʻoni ki he ongoongolelei ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e kiʻi fakakaukau ʻo e malanga, kehe pē ke fakaʻosi ʻeku lakanga ʻi he fiefia. Kehe pē ke fakaʻosi hoku lakanga ʻi he fiefia. Ko e talanoa ʻa e folofola ʻo e efiafi ni, ko e fakaʻosiʻosi eni e ngāue ʻa Paula ʻi ʻĒsia. Pea kuo ne ui mei Mileto ʻa e kau mātuʻa ʻo e siasi mei ʻEfesō ke nau ō mai kiate ia. Pea pehē ʻe Paula, talu mei he ʻuluaki ʻaho ko ia naʻa ku haʻu ai kiate kimoutolu, ʻoku mou ʻilo ʻa e anga ʻo ʻeku nofo ʻiate kimoutolu, ʻa ʻeku tauhi ʻa e ʻEiki ʻi he loto angavaivai lahi, ʻi he loʻimata lahi, ʻi he ʻahiʻahi, ʻi hono toitoiʻi au ʻe he kakai siʻi. Ka naʻe ʻikai taʻofi ai au ʻeku feinga ke fai e ngāue ʻaonga ʻa ia kuo u fakahā atu kiate kimoutolu. Ko hono fakamāʻopoʻopo mai eni ʻe Paula ʻa e tali fatongia naʻa ne fai talu ʻene fononga mai ki ʻĒsia. ʻE siasi ʻo Selusalema, ko e tali fatongia naʻe fai ki he ui kuo fai he konifelenisi, naʻe fai pē ia ʻi he loto angavaivai. Pea naʻe fai pē ia ʻi he loʻimata lahi. Pea naʻe fai pē ia neongo lahi ʻa e ʻahiʻahi. Ka naʻe ʻikai taʻofi ia ʻa e feinga ke fai ʻa e ngāue ʻaonga ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ko e lelei taha ia, ka ko e ʻosiʻosi taha pē ia. He moʻoni e lea ʻoku taka ʻi hotau fonua, ko e meʻa fakavale he anga, ka ko e masiva. Kae kehe, ko e hoko eni ʻa e fononga ʻa Paula ki Selusalema. Pehē ʻe Paula, ʻoku ou ʻalu ʻo haʻisia pē ʻi loto ki Selusalema. He ʻoku ʻikai te u ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe hoko kiate au ʻi ai. ʻOku fakamoʻoni mai e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku tali mai e ngaahi haʻi mo e fakamamahi he ngaahi kolo kotoa pē. Toki pehē ʻe Paula ʻi heʻetau veesi, ka ʻoku ʻikai ueʻi ai au. ʻOku ʻikai foki te u lau meʻa mahuʻinga ʻeku moʻui. Kae kehe ke fakaʻosi he fiefia ʻeku lakanga mo e ngāue kuo u maʻu mei he ʻEiki ko Sīsū, ke u fakamoʻoni ki he ongoongolelei ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e kiʻi fakakaukau ʻo e malanga, kehe pē ke fakaʻosi hoku lakanga ʻi he fiefia. Ko e kiʻi meʻa ʻe tolu, tau talanoa nounou pē ki ai. ʻUluaki, ke fakaʻosi hoku lakanga ʻi he fiefia, kuo pau ke u tuʻumaʻu. He ʻoku tala mai ʻe Paula, ʻoku ʻikai ueʻi ai au. Ua, ke fakaʻosi hoku lakanga ʻi he fiefia, kuo pau he ʻikai te u fakamahuʻingaʻi ʻeku moʻui. He ʻoku tala mai ʻe Paula, ʻikai te ne lau meʻa mahuʻinga kiate ia ʻa ʻene moʻui. Tolu, ʻE hā leva ʻetau akonaki. ʻUluaki pē ʻetau malanga, ke fakaʻosi hoku lakanga ʻi he fiefia, kuo pau ke u tuʻu maʻu. Tala mai ʻe he ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ueʻi ai au. Ko e meʻa faingataʻa ʻetau feinga ke tau tuʻu maʻu ʻi ha feituʻu. ʻI heʻetau ʻilo, ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hanganaki mai ke nau fakapeʻakiʻi ʻetau moʻui. Taimi lahi, ʻoku tau foʻi. Taimi lahi, ʻoku tau holomui. Taimi lahi, ʻoku tau hola. ʻOku pehē tonu pē ʻa e faingataʻa ʻo e feinga e tokotaha ʻoku ui ke tuʻu maʻu ʻi he ui ʻoku fai kiate ia. Ka naʻe malava ia ʻe he ʻaposetolo, he naʻa ne ʻilo ʻe ia ʻa e tokotaha naʻa ne fekauʻi ia. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau ʻiloʻi ʻa e tokotaha ʻoku ne fekauʻi kitautolu. Naʻe ui ʻa ʻEpalahame ke ʻalu pē mei hono fonua pea mo hono fāmili. Pea neongo naʻe teʻeki tala ia kia ʻEpalahame pe ko ʻene ʻalu ki fē, ka naʻe ʻiloʻi ʻe ʻEpalahame e tokotaha ko ē naʻa ne ui ia. Ko e meʻa naʻe tuʻu maʻu ai pē ʻa ʻEpalahame he ui naʻe fai. Talaange ʻe Mōsese ki he ʻOtua, ka u ka ʻalu atu ki he mātuʻa te nau ʻeke mai, ko hai naʻa ne fekau koe? Talaange ʻe he ʻOtua, ko e ko au, ko e ko au. ʻIlo ʻe Mōsese kuo fekauʻi ia ʻe he ko au, naʻe tuʻu maʻu pē ʻa Mōsese ia taʻengata ʻi he ui naʻe fai kiate ia. Naʻe fakatokangaʻi ʻe he palōfita ʻene sio ki loto tatau ʻa e fepunakaki holo e kau selafimi mo nau hiva, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova. Pea kuo toʻo mai e malalaʻi ʻafio ʻi hono ngutu, pea kuo fakamaʻa ia mei he ʻuli mo ʻene ngaahi angahala kotoa. Toki ʻilo ʻe he palōfita, tā ko e ui, ko e meʻa ʻoku māʻoniʻoni. ʻEke mai, ko hai ʻe ʻalu maʻa kimautolu? Tali ʻe he palōfita, ko au eni, fekau au. Naʻe pehē pē ʻilo ʻe he ʻaposetolo eni ko Paula ʻa e tokotaha ʻoku ne hanga ʻo fekauʻi ia. He naʻe taaʻi ia tō ki lalo, pea pehē ange ʻa Paula, ʻEiki, ko hai koe? Ko au Sīsū ʻoku ke hanga ʻo fakatangaʻi. Ko e meʻa faingataʻa, ko hoʻo ʻaka ki he meʻa ʻoku māsila. Talu mei he ʻaho ko ia mo e ʻiloʻi ʻe Paula ʻa e tokotaha ʻoku ne fekauʻi ia, pea tuʻu maʻu ai pē ʻa Paula ia ʻi he meʻa ʻoku ui ia ki ai. Ko e fakakaukau, kapau ʻe fakamamaʻu pē ʻetau sio ʻa kitautolu ki he tokotaha ʻoku ne fekauʻi kitautolu, ʻe ʻikai ke lava ʻe he ʻātakai ia ʻo uesia ʻa e meʻa ʻoku ui ki ai kitautolu. Ko e taha meʻa naʻe tuʻu maʻu ai ʻa Paula taʻeueʻi ʻi he ui naʻe fai kiate ia, he naʻa ne ʻiloʻi ko e tokotaha ko ē ʻoku ne fekau ia, ʻoku ʻikai ngata pē heʻene fekau, ka ʻoku toe fononga pea mo ia. Talaange ʻe Mōsese ki he ʻOtua, kapau pē ʻe ʻikai ke tau ʻalu, ʻe ʻoua te ke ʻave koe kimautolu mei heni. Talaange ʻe he ʻOtua, sai, tau ō. Ne ʻilo ʻe Mōsese ʻoku fononga pea mo e tokotaha ko ia ʻoku ne fai e fekau. Pea naʻe tuʻu maʻu pē ʻa Mōsese ia ʻi he meʻa naʻe ui ia ki ai. Naʻe fakatokangaʻi ʻe Tēvita ʻoku na fononga maʻu pē mo e tokotaha ʻoku ne tauhi ia. Neongo ʻeku ʻeveʻeva ʻi he teleʻa ʻoku malu ʻaki ai ʻa e mate, ʻe ʻikai ʻaupito te u manavahē kia koe, he ko koe ʻoku tafe. Ko e vaʻakau mo e tokotoko ʻoku na fakamālohiʻi au. Ongo naʻe ongo mai fakalotolahi ki he palōfita, ʻoua naʻa ke manavahē he ʻoku ou ʻiate koe. ʻOua ʻe loto vaivai, he ko au ko e ʻOtua te u fakamālohiʻi koe. ʻIo, te u tokoniʻi koe, te u poupou hake koe ʻa e nima toʻomataʻu ʻoku angatonu. Talatalaifale fakaʻosi ia naʻe fai ʻe Sīsū ki he kau ākonga ʻi muʻa pea hāʻele hake ki he langi. Mou ō ʻo fakalotuʻi ʻa māmani, Papitaiso kinautolu he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Akonaki atu kiate kinautolu, nau tokanga ki he ngaahi meʻa kuo fekau atu kiate kimoutolu. Pea vakai, ko au ʻiate kimoutolu, maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Naʻe fakatokangaʻi ʻe Paula ʻene fononga pea mo e tokotaha ko ia ʻoku ne fekauʻi ia. Ko e taimi kotoa pē naʻe fetaulaki ai ʻa Paula pea mo e ngaahi faingataʻa, naʻe hā mai e ʻEiki kiate ia e ngaahi meʻa hā mai. Fiemālie pē. Fakalahi, ua. Ke fakaʻosi hoku lakanga ʻi he fiefia, kuo pau he ʻikai te u fakamahuʻingaʻi ʻeku moʻui. Tala mai ʻe Paula ʻi heʻetau veesi malanga, ʻikai foki te u lau ʻeku moʻui ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. ʻI he taimi pē ʻoku fakamoʻoni ai e tokotaha sōtia ki he sōtia, ʻoku ʻikai toe pule ia ki heʻene moʻui. He kuo ʻosi fakamoʻoni ia ʻene hoko ko e tangata tau maluʻi fonua. ʻOku pehē tofu pē ʻa e taimi ʻoku fakamoʻoni ai, ʻoku tali ui ai e tokotaha ʻoku fekauʻi pe ʻoku ui ʻe he ʻEiki. Ko e ʻaho pē ʻene tali e ui ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke toe pule ia ki heʻene moʻui. Ko e hā? Kuo fakatau kitautolu ʻe Kalaisi ʻaki hono taʻataʻa. ʻIkai kei Paula, ko Kalaisi ʻa e moʻui. Ko e taimi lahi ʻoku tau fakamahuʻingaʻi ai kitautolu ʻi heʻetau ngaahi ngāue ʻoku tau lava, ʻi heʻetau meʻa ʻoku maʻu. Pea ʻoku tau fakaʻaʻau tautolu ki muʻa, kae fakaʻaʻau e ʻEiki ia ki muli. Kapau te tau mahuʻingaʻia ʻi hotau ngaahi fatongia pea mo e lakanga ʻoku ui kitautolu ki ai ʻe he ʻEiki, pea ʻoku fakaʻaʻau leva e ʻEiki ki muʻa, ka tau fakaʻaʻau tautolu ki muli. Ko e hā ʻetau akonaki? Ko e tepi ʻo ʻetau lele ʻoku fai he māmani, ko e fuʻu laine mataʻāʻā kulokula pē ʻoku laineʻi ʻi he ngataʻanga hotau ngaahi leleʻanga. Ko ʻetau aʻu pē ki ai, tau fiefia pea mo tau pasipasi. ʻOku kehe e tepi ia ʻoku lele ki ai e tangata lotu pe ko e tangata Kalisitiane, he ko Sīsū ʻa e tepi ʻoku lele ki ai e Kalisitiane. Naʻe fakatokangaʻi eni ʻe Paula ʻi heʻene kei Saula, ʻi he ʻaho ko ē naʻe tolomakaʻi ai ʻa Sitīveni. Naʻe tolomakaʻi pē, naʻe pulupulu pē ko ē. ʻEiki, ke ʻoua naʻa tuku e kovi ni kiate kinautolu. Ko e meʻa ko ē naʻe fiefia ai ko ē ʻa Sitīveni, he naʻa ne mamata ki he nāunau ʻo e ʻOtua, mo Sīsū ʻoku ʻafio he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ko Sīsū e tepi ʻoku lele ki ai e Kalisitiane. Pea ko ʻene aʻu pē ki ai, ʻoku maʻu leva ʻene fiefia. Naʻe ʻi ai e kiʻi puʻi lotu naʻe fai ʻe he tangataʻeiki, ʻoku toʻoa ai hoku loto, ʻo pehē, ko e ui ko e meʻa ʻoku fakamanavahē. Pea u fononga holo pea mo e kiʻi kupuʻi lotu ko ia, mo ʻeku fifili, toki teu e kiʻi ngāue ko eni, ʻo toki hanga leva ʻo ʻiloʻi. Tā ko hotau ui ʻoku ui kitautolu he ko au. Pea ʻoku tau fononga pea mo Sīsū ʻoku ui kitautolu. Fakaaʻu kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni, ke tau aʻu ki he fiefia ʻa ia ʻoku taumuʻa ki ai e Kalisitiane. Naʻe kamata mei ai ʻetau tui, ʻoku tuʻu ai ʻetau tui, pea iku ki ai ʻetau tui. Kehe pē ke fakaʻosi hoku lakanga ʻi he fiefia. 472 himi, ko e mita 608. Māmani ʻoku tatau ia mo e vaha folau, hulu ʻa hono peau pea fasi ʻa e hakau, kāinga fakakaukau he ʻoku fakaafu. 472 himi, ko e mita 608. Māmani ʻoku tatau ia mo e vaha folau, hulu ʻa hono peau pea fasi ʻa e hakau, kāinga fakakaukau he ʻoku fakaafu. ʻafio ai ʻa e ʻOtua pea mo e Fakapuna. Mau fakafetaʻi ʻEiki ko e ʻafenua hoʻo ʻofa. ʻA e fai homau fakamalumalu he ʻaho tuʻuloto mo hono ngāueʻanga. ʻAi naʻa ne lavelaveiloa te mau kau he lau. Fai homau tānaki moʻui ʻo Saione. Fakafetaʻi ko e ʻaofia ʻemau moʻui ʻemau fononga. Lahi mo hulu e faingataʻa ka ʻi lava fai hano lau. Mamaʻo mo e mate ʻoku hanga pē taha. ʻEiki ʻo e efiafi ni, ko e tuʻunga naʻe hā ʻemau hao mai. Kae mālie ko e ʻofa. ʻAi ai ʻemau unga mo e falala. ʻAi ai ʻemau lotu. ʻAi ai ʻemau ʻamanaki. Mau fiefia ai ke mau fakafetaʻi he efiafi ni. Meʻa pē ʻoku mau ʻiloʻi ko e lahi mo hulu homau vaivai. Maʻa ke mau lea ʻaki ko e kau angahala. Fakamolemole atu he taʻataʻa ʻoku lepā, fai homau fakamaʻa. Homau hoa mo taau mo fānau. ʻE hāʻele fakaʻotua lava homau fatongia mo e lakanga. Fai homau akonekina he efiafi ni. Mahuʻinga ʻemau tuʻu maʻu ʻi homau lakanga mo e fatongia. ʻOua naʻa mau lau ʻemau moʻui ko ha meʻa mahuʻinga. Ka mau lau ʻa e lakanga mo e fatongia kuo uiuiʻi kimautolu ki ai ʻe hoʻo ʻAfio ke mau fai ho lakanga mo e fatongia ke ikuna. Ke ke ongoongolelei ai ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Ke mau pōlepole ai. Mau fakafetaʻi, mau koloa ʻi he efiafi ni. ʻUluaki ue, ko Laumālie pē Sēpeti. Lelei pē kātoa Kilikali mo Haʻa Matāpule. Ko Laumālie lelei pē Mataʻi Palesiteni mālōlō. ʻAlo ʻe Toloi mo Feʻunu siʻene moʻui. ʻAmanaki ʻe 99 ʻo e taʻu. Ka fai pē ʻo lava ki hoʻo ʻAfio. Laumālie pē pule ʻo e vahefonua. Lelei pē kau faifekau vāhenga. Mālō pē sekelitali, fakaʻakiʻaki moʻui, tokoni pē ʻa hoʻo ʻAfio. Mālō pē poloka kau masi kau faifekau ʻa e vahefonua. Mālō lelei pē kau sētuata fakakonifelenisi. Mālō pē Patui, siʻi mātuʻa faifekau poupou. Lelei pē kau fineʻeiki ʻo e lotu. Mālō ʻoku mālō pē ʻe Tafangofango mo nautolu toka vaivai. Mālō pē hoa siʻi kau faifekau. Kau malanga atu ngā konofo, hapai atu pē ki hoʻo ʻAfio. Kau sētuata fakamolū mai fua e kaveinga. Kae tāpuekina pē siʻonau ngaahi fale takitaha. Kau tuʻapanga, kau mai nautolu leʻo ʻi Molimalu Saione. Mālō pē mītia. Hao mai talavou mo e finemui. Ola mo e ʻululangi aʻusia fua mau fānau. Ko eni ʻEiki fai homau akonekina he efiafi ni. Ko e meʻa ʻoku mau tautapa ai. Kuo muli muʻa hoʻo folofola ki homau loto. ʻAonga ia siʻemau fononga, tūʻulu ʻi homau vaʻe, fakamaama ki ai fononga ʻoku fai ʻi māmani. ʻAlo ʻoku tāpuaki lelei pē siʻo faifekau. ʻO sai mo e koloa kuo tō mai kimautolu he efiafi ni. Ko e kuo māvae ʻo Tamai ʻo ʻEiki, mau koloa, mau kole ʻEiki, ʻinasi ʻo e ngāueʻanga he efiafi ni. ʻOku ʻi he tāfataha pē ia ʻa hoʻo ʻAfio. ʻAi hoa mo siʻi fānau ʻe fai tāpuekina mei he kimautolu he hala fononga, ʻoku ʻikai fatongia ʻo e lotu. ʻOku mau fakaʻamu atu ʻEiki, tataki kimautolu he uike, maʻu ai mo koe ko e hā mautolu ʻe lava. Kuo ʻi ai fuakava hāʻele mai he taʻu foʻou na. ʻEiki, hono ngaahi fatongia mo e kavenga. Fakamaʻamaʻa kavenga pē ʻaho ʻapi. Mau lotu ʻEiki tau fononga pea tataki kimautolu. Fai milanginasia mau tāpuaki. Ko e kātoa mau lotu taʻekakato. Huafa pē taha ʻo ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e ngaahi tāpuaki ke nofoʻia ʻe he siasi, ʻo ʻene hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.